Allinchamusqas kachunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis uj takiy runa paypata sutikun Lenin Yumbay. Imarayku pay wiñay mañarimun uj takiyta kay kanalninmanta. Kay takiy karisan resistencia nispa, resistencia qhichwapi kanman kallparikuna ñawpaqman rinapaq nisunman i tukuy thuru runas hina. Ichapis waj hina nikun kay rimay qankuna nirimunkichisman kay chaskita hina apachimunkichisman noqa ñawiriytawan qhelqamunisqaykichista. Chantapis kay Lenin karisan uj phiqhichiri llaqtanmanta takiy runa rap qhichwapi takirin sumaq imarayku pay phiqhichiri kay wawqikunas llaqtanchismanta hina ñawpaqman apanapaq pay sumaq takimun. Chantapis kay uj yachayta saqirin kay chaskita hina chayta ñawripusaykichis qankunapaq astawan yachanaykichispaq imaraykuchus pay takin kay takiyta. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les saludo desde España. Hoy les traigo al artista Lenin Yumbay a petición de él mismo, porque me ha contactado por Instagram y me ha pedido que suba una de sus canciones de su canal, una video reacción. ¿Para qué? Para conocer su arte, su forma de transmitir lo que está haciendo. También decirle que Lenin es un dirigente indígena, aparte de ser rapero en quechua y castellano. Él, ¿cómo puedo decir? Él defiende los derechos de los indígenas y muchas otras cosas más, según lo que yo he averiguado un poquito. Pero voy a leerles lo que dejó escrito en su caja de comentarios para que ustedes se enteren por qué canta esta canción de resistencia. Resistencia en quechua sería kallpachakuna. Tukuy kallpachakuna es como decir todos nos tenemos que ser, todos tenemos que ser resistentes, fuertes contra algo que no está bien para todos en sí, ¿no? Para el pueblo puede decirse. Ahora voy a leerles lo que dice en la caja de comentarios y ya luego vamos a disfrutar de la canción. Dice, este trabajo realizado de todo corazón en memoria de mis hermanos caídos, un tema en el cual se ve reflejado la realidad social que atravesamos. El 7% es porcentaje que ha luchado hace más de 500 años. Todo esto conlleva esfuerzo, perseverancia, trabajo, lucha de todos los pueblos y nacionalidades. La concepción armoniosa se verá más allá de las diferencias sociales, culturales, raciales, siendo todos quienes formemos un solo ideal, un solo pueblo, un solo pensamiento. Luchemos siempre la sabiduría de nuestros abuelos, pero con la fuerza de la juventud. Lo que yo siempre digo, pero bueno, así se los he leído. Ahora con respecto a eso es la canción y veremos qué es lo que nos transmite. Yo, como siempre, lo que sienta, lo que entienda, lo que piense, les voy a comentar. Ustedes también pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyariytawan qhawariytawan t'ukuriytawan sumaqta chaskita apachimuwaychis. Noqa chanta ñawriytawan qhelqamullasqaykichistaq kunan qallarina qhawayta. Ritmo, ritmo San Juanito. Las celdas cerraron mi cuerpo, mas mi lucha ahora tiene mil voces, mil rostros, mil corazones gritando. No soy terrorista. Yo lucho por los de abajo, soy de abajo y bien al fondo. El pueblo despertó, voy a levantar mi voz y decir todas las verdades hasta quedarme sin voz y sin saliva. Si estás harto de la mentira, la injusticia, levanta tu puño arriba. Como el gobierno puede hablar que va si ellos hacen la guerra. Entra contra el pueblo y le roban toda su tierra, los derechos humanos. A ver, quiero que vean este instrumento y a ver, ahora. Entra contra el pueblo y le roban toda su tierra. Ahí. ¿Ves que existe en todos los países de Latinoamérica? Lo disfrutan y lo interpretan, lo tocan como ustedes quieran, de diferente manera, sus ritmos dependiendo a la cultura donde existe ese instrumento. Pero, si se dan cuenta, hay un instrumento que está en todos los pueblos andinos, no solamente en uno. ¿Eso qué quiere decir? Que en algún momento todos hemos estado en contacto, todas las culturas. Es por eso que hay instrumentos similares, quizás iguales, pero lo hay. Eso es lo que quiero que entiendan. Tampoco estoy diciendo es igualito, porque si no ya van a empezar a pelear que no, que el mejor es de aquí. No, no, aquí no estamos para pelear, aquí estamos para conocernos entre la diversidad de culturas, para ver que si somos realmente, como yo digo, es una sola raza, como yo digo, somos una sola raza, no sé, no tengo otra idea más que decir que somos diversidad de raza, no, somos diversidad de culturas, pero una sola raza. Eso es lo que quiero que me entiendan. Noqa nini llaqta kay qhawarishankichis kay waqra waqra instrumento nisunman imaynatachus llaqtanchispi tiyallantaq waj llaqtaspipis rikhurinchis imaynatachus wakin takiy runas takirimunku. Ichapis waj hina takimunku kay instrumentowan imarayku waj llaqtapi, waj suyupi wakin takiy runas tiyan, waj hina ritmos tiyan, chayman hina paykuna waj hinata hukumunku nisun. Chantapis mana nishanichu kikinpuni nispa, imarayku wakinkuna nimunqanku mana hinachu, mana. Noqanchis riqsinakunanchis tiyan imaynachus kawsayninchis tukuy kay yawar aylluspi kay suyuspi nisunman, imarayku ñawpata ichapis ujlla kaq kanchis. Chanta kay pacha partikuqtin tukuy laduman hina p'akikunman hina chayraykus hina tukuy ladupi kunan tiyakunchis, chayman hina ichapis noqa nini kay culturas rikhurimunku imarayku uj culturaria kanman karqa chayman t'akanakunku, chayman hina tukuy laya llaqtaspis kawsakunchis, ¿sí? Chayman hina kunan riqsikuytawan kay videos riqsikunchis, chayman hina ñawpaqman rinanchis tiyan, ma qhipakunanchischu nitaq maqanakunanchischu tiyan, qhawarinanchis tiyan imachus tiyan kikin, chayman hina t'ukurispa ñawpaqman rinanchis tiyan. Imarayku uj runalla kanchis, ma ashkha runaschu, mana tukuy laya runaschu kanchis, uj runalla, y humanuslla nisun. Kunan qhawarina. Al pueblo se lo privatiza, empresarios que nos tienen vigilado desde arriba. El mundo está malo y lo digo por el barrio. Hombres, niños y mujeres mueren de hambre a diario. Sean solidarios para un país mejor. El gobierno en vez de ser más bueno se pone peor. El hombre se corrompe cuando tú le das poder. Todos se desviven por el querer tener. Hermanos humanos al grito de guerra que están asesinando a nuestra gente, a nuestra tierra. Somos los hijos del primer levantamiento que nadie trate de apagar. Este instrumento en mi país lo llamamos pututu. No sé cómo le llamarán ustedes en otros países, pero para que vean también que hay instrumentos similares, iguales yo diría, porque es un cuerno de toro que se utiliza para llamar a lo que es a la familia, al pueblo, ¿no? Para reunir, para una reunión, para algo grande. Aparte de eso, de lo que ellos empiezan a hablar, es decir, levantémonos. Yo hace mucho tiempo dije que si nosotros nos levantamos con un solo pensamiento, una sola mirada, como un solo ser, caminar por el Qhapaq Ñan, como se dice, por el camino de la abundancia, quizás en algún momento llegaremos a ver realmente lo que es la estabilidad, no solamente económica, sino estabilidad como seres humanos, como seres vivos, porque el primer activo de un pueblo es los seres humanos. Un pueblo, si no hay seres humanos, no tiene sentido, no hay nada. Entonces, quienes nosotros hacemos que se levante el pueblo somos nosotros, porque supongamos que una empresa privada viene, dos, digamos, dos empresas privadas vienen a nuestro país. Uno abre una comida de rápida, la otra pizzerías, da lo mismo. Dependiendo a dónde vayamos a consumir, esa empresa va a crecer. Si no vamos a una de esas empresas, por mucho que nos digan que genere empleo, no va a generar empleo porque se va a ir a la quiebra. Desde un inicio sí va a generar empleo, pero después no, porque va a entrar a la quiebra. Porque la gente hace que se levante una empresa, porque se consume lo que está ofreciendo. Porque si no se consume en la empresa, por mucho que genere 20 empleos, luego entra a la quiebra, no hay nada. Entonces somos nosotros quienes hacemos circular tanto el dinero, somos nosotros quienes hacemos que las empresas crezcan, porque si nosotros no consumimos, no crecen. Entonces, depende de nosotros qué es lo que queremos hacer crecer, qué es lo que queremos que se levante. Entonces, es bueno que todas las empresas de un país sean nacionalizadas. Pueden venir otras empresas privadas, no decimos no, pero también hay que hacer convenios, tanto que sean buenas para ambas partes, no solamente para uno. Esta opinión estoy dando con respecto a la canción, ¿no? Con respecto a la canción, no es política, sino es forma de pensar, y ustedes también pueden pensar, pueden dar su forma de sentir y creer en qué ustedes piensan, no sé, eso me gustaría saber también. Noqa nini llaqtamasis, kay pututu tiyallantaq llaqtanchispi, kay waqra toro nisunman, waqra toroq pata waqran nisunman. Ichapis waq llaqtaqpi tiyallantaq waq sutiyuq, may yachanchischu. Paykuna kay hermanos pichus rikhurimushanku nimunkuman ari, chay llaqtaypipis tiyallantaq waq sutiyuq, mana kikin sutiyuq nispa, kusachakama. Chantapis nini imaynatachus kay llaqta nin, hatarikuna tiyan, uj ñawillayuq, uj t'ukuyniyayuq, uj runa hina puririnanchis tiyan qhapaq ñanta hina noqa ñawpaqta nirqaykichis. Hina ichapis tukuy purisunman chay kusachakanman, kusa kawsaymancha chayasunman, ichapis may yachanchischu. Imaraykuchus may chayanchis, tukuy waq hina t'ukunku, tukuy qolqerayku tukuy ima ruwanku. Kunan kay llaqtanchispi tukuy laya suyusman hamunku empresas kicharimusaq llank'aqta askhata ruwasaq nin, llank'adoresta mask'asaq llank'anankupaq kay fabricaypi nin. Ichapis iskay kicharikunman. Noqanchis rantisqanchiswan tukuy imawan wiñachinchis uj empresata. Si mana noqanchis rantisunmanchu, si noqanchis mana mikhusunmanchu, man wiñankumanchu. Noqanchis kanchis primer activo nisunman. Primero imaynatachus noqanchis qallarinchis llank'ayta, chayta wiñachinchis. Chanta uj llaqtapi maymanchus may llaqtamanpis rinchis chayta wiñachinchis, imarayku hatunyachinchis llaqtata. Noqanchis man qhilla kasunman chayri, mana llank'asunmanchu, mana nimapis ruwakunmanchu. Entonces qankuna yachanaykichis tiyan, noqanchis runas hina munakunanchisraq tiyan, chayman recién waq qolqeta munasunman. Si noqanchis qolqellata mana llaqtanchispi empresas nacionales kanan tiyan, mana privados. Privados hamunkuman niykichis ari, kusakaman. Pero mana kosachu imarayku noqanchis chay empresas ñawpaqman apanchis. Imarayku rantinchis imatachus ruwasqankuta, mas rantinchis qhasilla chinkanku. Chayta t'ukurinaykichis tiyan, kunan qhawarinallapuni. Solo pensamiento, soy valiente, soy guerrero, luchador, soy honesto. Somos los hijos del primer levantamiento. Que nadie trate de apagar la voz de todo el pueblo. Chumaquilla, chuchumulla, solo pensamiento. Soy valiente, soy guerrero, luchador, soy honesto. Los bravos 40 luchando hasta el final. Majestad andina, pulida, joya tu trayectoria. Estás cansado, únete a luchar. Los bravos 40 luchando hasta el final. Majestad andina, pulida, joya tu trayectoria. El 12 de octubre no hay nada que celebrar. América fue invadida y conquistada sin piedad. Los pueblos originarios aún resisten la invasión, reivindican sus derechos contra la dominación. No es el día de la raza ni el de la hispanidad. Son más de 500 años reclamando libertad. 500 años pasaron sin que nos puedan vencer. Este es el pueblo unido que luchar es su deber. Con el puño en alto tenemos más poder, pero todo terminó. Mi pueblo se cansó, se acabó la explotación y nos alzamos con valor. A todos los caídos en el corazón los llevo. No tengo miedo, con orgullo yo soy una, no lo niego. La paz no es solamente la ausencia de la guerra. Seguiremos luchando de pie con mucha fuerza. El poncho es mi bandera, lucha eterna sin frontera. Somos los hijos del primer levantamiento. Que nadie trate de apagar Lo que yo veo aquí es que la gente se levanta, sí, está bien. Nos levantamos, vamos a hacer marchas, vamos a hacer de todo, pero una marcha pacífica sería más efectiva que una marcha así con todo lo que se puede destruir, se puede decir. ¿Por qué? Porque si nosotros destruimos todo lo que tenemos hecho ya, supongamos, oficinas, ministerios, todo, para luego cuando queramos ir otra vez a hacer algún trámite, esas oficinas tienen que estar al 100% bien. Pero si no está bien, ¿quién nos va a atender? Entonces, el gobierno, ¿qué hace? Un gasto insulso en una cosa que podría invertir en otra cosa. Invierte en una cosa que se ha destruido. La única forma que yo pienso, ustedes también pueden dar ideas, de mejorar un país es con el estudio. Aunque no me crean. Emprender está bien, no digo que no. Emprender, pueden emprender todo lo que ustedes quieran. Pero para emprender un negocio, ya sea de ropa, ya sea de cualquier, sí, no se necesita un estudio certificado. Pero si quieren ser un emprendimiento de tecnología, de química, física, qué sé yo, necesitan profesionales. Si quieren hacer un negocio, por ejemplo, hacer un hospital donde tenga muchos avances, necesitan médicos. Entonces, si todos nos ponemos a emprender y si todos queremos ser ricos, por ejemplo, si todos queremos ser ricos, ¿quién va a sembrar? ¿Quién va a hacer muchas cosas de las que nosotros necesitamos del campo, comida? ¿Quién va a construir nuestras casas, hospitales? ¿Quién? Ahora, si nosotros todos nos ponemos a emprender, no estudiamos, ¿quién va a ocupar una oficina donde necesitamos hacer trámites? ¿Quién va a hacer muchas cosas, por ejemplo, en las alcaldías? Si se van a meter la gente que nos hacen creer que saben más que nosotros, pues siempre va a haber así, ladrones, como se dice, siempre va a haber eso. Pero entonces nosotros tenemos que pensar mucho más, tenemos que estudiar. No, no todos, yo no estoy diciendo que es malo emprender, no estoy diciendo que es malo ser rico, simplemente estoy diciendo que todos no podemos ser ricos, porque ser rico tampoco es trae la felicidad, no, se están engañando. Todos dicen, voy a ser rico, no, no nos engañemos. Cada uno en este mundo hemos venido a hacer una labor. ¿Quieres ser rico? Lo vas a lograr. Pero en ese proceso, sé tú mismo, sé persona normal, ama a tu prójimo, ayuda, colabora. Pero si no nos cultivamos la mente, si no hacemos muchas cosas que se necesitan para levantar a un pueblo, es difícil, es difícil. Y un país no se levanta en uno, en dos, en tres, se levanta en 30, 40 años, como China, Japón, que se han levantado y ahora ustedes ven. Tenemos que aprender. Quizás es mi forma de ver y quizás ustedes lo ven de otra forma. Y yo estoy hablando con respecto a la canción, pese a que yo no estoy haciendo política, no. Estoy hablando con respecto a la canción y lo que estoy pensando, lo que siento, lo les comento. Noqani nillajtamasis kay imaynatachus paykuna rinku marchasman, tukuy imasta choqanakunku, maqanakunku, wasista enqhanku tukuy ima. Arí, ñawpaqta hina ruwakuq kaq. Kunan manaña hinatachus ruwananchis tiyan. Imarayku, chay tukuy imastachus q'alata urmarachinchis, enqhanchis chaykunataqa gobierno qullqita uqharin waj ladumanta chayman watijmanta sumaq kananpaq llank'achin chay qullqiwan. Ichapis chay qullqi karqa wajkuna waj cosas ruwanapaq nisunman, Gastarpaqtinri manaña kanchu chay hospital ruwanan karqa chay hospitalpaq niyman, manaña kanqachu. Entonces noqanchis manaña hinachu kanan tiyan, noqanchis t'ukurinanchis tiyan, noqanchis yachananchis tiyan, noqanchis yachay wasiman rinanchis tiyan yachaq. Tukuy ninku emprendedor nin, emprendedor imachus mana estudioyuq qullqi kaqtin mask'anku tukuy ima ruwanku, arí, mana ninichu mana cosachu nispa ruwankuman. Tukuytaq nin qhapaq runa kani, arí, qhapaq runapis kankiman, ichapis qhapaq runa kankiman, Pero ama qhapaj runa kaspaqa saruychu runa masiykita, amataj engañaychu, amataj wasancharpaychu. Qhapaj runa kay munanki chayqa, ama chayta ruwaychu. Chayta ruwanki chayrí, imama imana sirvinchu qhapaj runa kasqayki? Mana. Entonces chayta t'ukunaykichis tiyan. Qankuna yachaywasiman rinaykichis tiyan. Qankuna emprendey munankichis, uj jatun llank'ay ruway munankichis. Ichapis p'achas ruwankichisman, arí, chayqa ni estudioyoj ruwakullan. Pero qankuna dentistas kankichisman, uj hospital kichariy munankichis, hospital pitaj man, si tukuy jina emprendedores kanqanku, pitaj rinqa hospitalman trabajaj, pitaj wasita ruwanqa, pitaj campopi trabajanqa. Chay t'ukurinaykichis tiyan. Chayman jina noqanchis yachaywan atipananchis tiyan. Mana yachaywan sonso jina, oveja jinalla kay pichus jamunku waj wakin runas umanchista mayllawanchis chay t'ukuyninkuwan, chayman jina noqanchis oveja jina qhepasnintinta purisanchis, ma jinachu kanan tiyan. Noqanchis t'ukunanchis, noqanchis yachananchis, yachay wasiman rinanchis tiyan. Yachay wasimanta ruwaspa sumaj ñawirispa, qhelqarispa yachaywan sumajta apaspa, arí, chaywan atipasun. Chayta noqa nimuni imaynatachus kay videopi qhawani chay t'ukuyni qhawasqaymanta. Kunan uyarina. Maquilla, chuchungucha, un solo pensamiento. Soy valiente, soy guerrero, luchador, soy honesto. Somos los hijos del primer levantamiento. Que nadie trate de apagar la voz de todo el pueblo. Maquilla, chuchungucha, un solo pensamiento. Soy valiente, soy guerrero, luchador, soy honesto. Chaykawapash paykunata na yachashka, imalla ñukanchik runa yuyaykunaka, ñukanchik akchata rutushpaka, ashtawanmi wiñan wantuyashpa, shamparishpa, ashtawanmi miraripan, shinchiyan kuyan shina katipan, ñuka hatun tayta, ñuka hatun mama, ñuka tayta, mama, ñuka pachakaman paykuna shayarishpa, kunankaman parashka. Kunanka ñukapimi shinapish sinchitami kaparina, terrorista na kani ninimi, ñuka llakta kani, kawsakunchikrak mari, kaypi chika patsak watakunata, paykunata shuwashka, kurielpakunata, ñukanchik mikunata, kunanka na ushanka, ashtawan mirarinka, ñuka shina waranka waranka, runakuna shayarinka, carajo, na sakinachu kanchik, carajo. Somos los hijos del primer levantamiento, que nadie trate de apagar la voz de todo el pueblo. Chumaquilla, chuchungucha, un solo pensamiento. Soy valiente, soy guerrero, luchador, soy honesto. Somos los hijos del primer levantamiento. Que Lo que nadie me trate gusta también de estos artistas, la mayoría de los artistas que están cantando quechua del Ecuador, no pierden su identidad. La vestimenta lo llevan tal como se visten en Ecuador. Eso me gusta. No pierden esa identidad de donde realmente son. Aman lo que son. Es como yo no pierdo lo que es mi trenza larga, no pierdo lo que es de mi país. Mi habla es diferente, ni siquiera hablo como español, hablo como me han enseñado cuando yo era chica, cuando yo he convivido con gente de aquí de España, de Italia, de Barcelona y de otros lugares, donde se hablaba el español a su forma. Entonces he aprendido a hablar muy diferente. Eso no se pierde y ellos no pierden, y eso a mí me gusta. ¿Qué más puedo decir antes de que termine la canción? No, por el momento no, ya veré qué es lo que digo. Noqa nini imaynatachus paykuna kay runa masinchis p'achillikunku, mana chinkankuchu saphisninkuta imaynachus rikhurimunku kay kawsayman. Chay noqaman gustawan. Imaynatachus noqa kay sap'anay kay hina mana chinkanchinichu imaraykuchus llaqtanchispi hina warmis sap'anasniyuq. Imaynatachus rimasqay mana chinkachinichu imaraykuchus noqa chay qhuyaminapi imaynatachus tiyakurqani chay curas nisunman kay Barcelona, España, Italiaman imaynatachus parlaq kanku español kikinta noqa parlani. Mana kay España hinachu parlani, kay España llaqtapi hinachu parlanku españolta, mana chay hinatachu parlan, waj hina parlakuni. Chayman hina mana noqa chinkachinichu sapiyta, imaraykuchus parlamusani kay rimasimiyta, kay qhichwa rimasimiyta. Chayraykus atispa ma atispa parlamusani, mana chinkachinayrayku sapiyta ninman. Chay noqaman gustawan. Kunan uyarinallapuni. Solo pensamiento, soy valiente, soy guerrero, luchador, soy honesto. Somos la paja de mamá Tránsito Maguaña, somos la quina de mamá Dolores Cacuango. Así juntitos estamos retoñando, floreciendo y resistiendo, carajo. Y si nos preguntan cómo es que se lucha, pues diciendo y haciendo, carajo. Desde los Andes, gran, gran Quichua. Poetas en la casa. Guau. Ahí los créditos saldrá. Lenin Yumbay. Producido por Espectro, dirección, todo ahí, Patricia Tata, director, todo, todos los que han participado, toda la gente que han hecho el video, todos esos está saliendo. Yo creo que todos los agradecimientos, todo empezará a salir. Bueno, como siempre yo voy a dejar el link del canal de Lenin, de su canal oficial, para que ustedes vayan a ver esta canción sin ninguna interrupción mía, lo disfruten como yo lo he disfrutado. Aparte de eso, yo quisiera pedir a Lenin si es posible que subtitule el video, porque yo no lo he traducido porque el quechua ecuatoriano es más diferente que el quechua de Perú, el cusqueño, que es similar al de Bolivia. Es por eso que no me atrevo. Puedo estar traduciendo cosas que no son, entonces por eso no me animo. Sería bueno porque así llegaría más gente. Aparte de eso, antes de terminar de dar, es una sugerencia, es como decir, si nosotros, como he dicho, empezamos a estudiar, tenemos nuestras carreras, así también podemos exigir a los gobiernos a que se haga un examen de convocatoria para todos los puestos públicos de todas las instituciones que están al servicio del pueblo, ya sea de cual sea, de cualquier país, ya sea para médicos, abogados, secretarias, barrenderos, todos los puestos al cual pueden optar bachilleres, para todo. Si es para secretarios, pues que se haga una convocatoria para puros secretarios. Si es para abogados, para puro abogado. Si es para tal, para así. Para, si es para las personas que solamente es para atender el teléfono, pues también. Convocatorias en la cual todas las personas a partir de los 18 años tengan acceso a ese trabajo, a ese. ¿Por qué digo esto? Porque la mayoría de los gobiernos, cuando entran en campaña, ofrecen trabajo y la mayoría de la gente les persigue por trabajo, ni siquiera les persiguen por sus ideales, por lo que van a hacer o por lo que están prometiendo, sino por su trabajo, porque quieren trabajo. Y entonces una forma de eliminar eso es haciendo convocatorias, exigiendo. ¿Para qué? Para que el gobierno ya empiece a poner personas que puedan trabajar fijos y conozcan su trabajo. Porque si hacen eso, verán que los trámites y todo irá rápido. Porque cada año o cada 5 años, cuando se hace un cambio de presidente o de alcalde, todo se cambia, todo el personal. Y los trámites que estaban ahí nunca se realizan porque no saben ni qué trámite estaba en vigor. Esa es mi sugerencia. No sé si ustedes piensan lo mismo, pero eso sí, les diría que es que me nace desde el fondo de mi ser que hicieran como parte, como una campaña política. La verdad. Noqanini llaqta mashkay qhawarikunchis tukukun, chanta noqanini kay Leninpata kanalniman link saqesaq qankuna rinaykichispaq qhawarikamunaykichispaq kay video imaynatachus noqa qhawarini noqaman gustarpawan. Chantapis nini, niraq qunqasaqti kay gobiernospi imaynatachus tukuy suwanallanpaq yaykunku, manchaypaq hina kananpaqqa noqanchis yachaqananchis tiyan astawan yachayta, chay yachay wasisman rinaspa, chaymanta gobiernoman mañananchis tiyan paykuna sapa kuti examen ruwananku tiyan, imaynatachus colegioman o universidadman convocatorias ruwakun kikinta yaykunapaq universidad examen qukun? Kikin ruwakunman sapa profesionpaj, imaynatachus niyki, secretariapajqa oficinas kay tukuy alcaldías, oficinas, ministerios tukuy ladopi tiyan faltakun secretarias, abogados, médicos, hospital, tukuy imapaj uj examen qokunan tiyan. Pichus rinkuman chay abogadas kanku, puro abogadas titulunkuwan, secretarias titulunkuwan, barrenderos machaypajchu necesitakun, tukuy pichus llank'ay munanku barrenderosmanta examen imaynatachus pichakun chaykunaspaj. Jina ñawpajman rin uj llajta. Manchay ruwankichis imaraykuchus kay gobierno sapa kuti cambiakojtin runa nin kay trabajo qosaykichis runa qhepanta oveja jina qhatirinku. Payrayku trabajorayku paykunaman yanapanku atipanankupaj gobiernoman yaykunankupaj. Majinachu kunan kan. Chayta maymi noqa nini arí sonqoy ukhumanta pacha llojsimun chay t'ukuy qankuna llajtaykichispi mañanaykichispaj. Amataj astawan qhepakunaykichispaj. Chayta noqa niyman. Imarayku mana noqapis nanawanña imaynatachus jina kay suwas kanku kay gobiernospi. Chayta niriyman ichapis qankuna t'ukurinkichisman astawan nimunkichisman, kay kamalla kachun llajtamasis waj videokama.